Сад-пахчасемпе уй-хирсем пушанса пыраҫҫӗ. Нумай районта вырма вӗҫленнипе пӗрех. Ҫав вӑхӑтрах хресчен ака-суха ӗҫӗсене ирттерчӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра кӗрхи культурӑсене 85 пин гектара яхӑн акса хӑварнӑ. Мӗнле вӑрлӑхпа усӑ курнӑ тата ӑна ҫителӗклӗ хатӗрленӗ-и хуҫалӑхсем? Кун пирки пире Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ертӳҫин ҫумӗ Олег Исаев каласа кӑтартрӗ. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх предприятийӗсем тата фермер хуҫалӑхӗсем 105 000 гектар ҫинче кӗрхи вӑрлӑхсене акса хӑварма шутланӑччӗ, палӑртнӑччӗ. Ҫак лаптӑксене акса хӑварма пире 26 пин те 600 тонна вӑрлӑх кирлӗ пулчӗ. Ҫак вӑрлӑха эпир пӗтӗмпе хатӗрлесе ҫитереймерӗмӗр. Акса пӗтернӗ ҫӗре те пирӗн 19 пин те 600 тонна вӑрлӑх анчах пулчӗ. Ку вӑл 74% кирлинчен пулать ӗнтӗ. Вӑрлӑх пахалӑхне эпир тӗрӗсленӗ пурне те. 94% вӑрлӑх кондицине ларнӑ, 6% кондицине ларман. Ку вӑл вӑрлӑх хушшинче ҫумкурӑк вӑрлӑхӗсем пуррипе. Ҫак вӑрлӑхсене тасатсассӑн малалла акма усӑ курма пулать. Ытти ҫулсенче пирӗн вӑрлӑх ҫителӗклӗччӗ. Юлашки ҫулсенче пирӗн республикӑра республикӑра кӑна мар ӗнтӗ, ытти регионсенче те ҫавӑн пекех пулчӗ вӑл. Ҫак ҫӗнӗ пуҫтарнӑ тырӑпа акма тытӑнтӑмӑр, вӑрлӑхпа акма тытӑнтӑмӑр. Мӗнле калас, пӗр пирӗн переходящий фонд ҫуккӑ. Астӑватӑр пуль-ха ӗнтӗ, ҫуркунне кӑҫал юр кайса пӗтнӗ хыҫҫӑн кӗрхи культурӑсем пӗтнине асӑрхарӑмӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кӗркунне пирӗн вӑрлӑх сахалтарах пулчӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсенче вӑрлӑх ҫитменнине палӑртрӗҫ. Уйрӑмах кӑнтӑрти районсенче. Ученӑйсем тахҫанах ку ыйтусене пӑхса тухнӑ, вӗреннӗ. Пире хамӑра та вӗрентнӗ ҫавӑн пекех кӗрке культурӑсене иртнӗ ҫулхи вӑрлӑхпа акма хушнӑ. Ҫак вӑрлӑх, иртнӗ ҫулхи вӑрлӑх, вӑл мӗнле калар ӗнтӗ, вырӑсла каласан после уборочного дозревания тепӗр, вӑл пиҫсе ҫитнӗ. Астӑватӑр пуль-ха ӗнтӗ эсир те ҫамрӑк чухне ял, ялта вӑрлӑха пуҫтарсассӑн йӗтем ҫинче хӗвел ҫине сарса пӑрахатчӗҫ те кӗреҫепе темиҫе хутчен пӑтратса икӗ эрне хушши, 10 кун икӗ эрне хушши тӑрататчӗҫ. Ҫак хӗвел ҫинче тӗш тырӑ, вӑрлӑх вӑл пиҫсе ҫитет. Пиҫсе ҫитмен вӑрлӑх вӑл лайӑх шӑтмасть. Хӑшӗсем шӑтаҫҫӗ, хӑшӗсем шӑтмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак иртнӗ ҫулхи вӑрлӑхӑн переходящий фонд тетпӗр ӗнтӗ. Унӑн тухӑҫӗ те пысӑкрах пулать, вӑл шӑтма та лайӑх шӑтать. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче ҫӗр ӗҫченӗсене кӗрхи культурӑсен вӑрлӑх фондне йӗркелес пирки шутлама сӗнеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тырра кӗлете кӗркуннех тасатса типӗтсе кӗртмеллине асӑрхаттараҫҫӗ. Ун пек чухне чир-чӗр ерес хӑрушлӑх чакать, ҫуркунне те ӗҫ сахалрах пулӗ.